Aku menemukan kucing di gunung. Di. Coba parah nih. Ibu. Halo. Hei. Kucing hutan. Lucu banget ya. Kembar ya. Lah kok kayak gitu enggak? Terlihat mirip banget warna bulunya. Tak gak mulai ya. Emang apa sih nggak boleh? Jal madep kamera. Menemukan kucing kembar Lihat guys, dalam hutan. kucingnya kembar beneran. Karo kak. Apakah kamu punya ibu? Kucingnya mengejar guys. Dikuda. Perhatikan lagi dia melotot.